Ацы аз Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъола каст фесты фараст ахуырдзауы, ацы аз сын у 84-ӕм рауагъд, кадджын ӕгъдауӕй айзӕлд паддзахадон гимн. Аив дарӕсы ӕнӕзивӕг ӕмӕ ӕнкъардгомау рауагъдонтӕ сӕ къласгӕс Тегкаты Кристинӕимӕ рацыдысты сырх гауызыл. Кубаева Милена! Кубаев Давид! Скъолайы директор Плиты Заирӕ раарфӕ кодта рауагъдонтӕн сӕ ахуыр кӕронмӕ кӕй фесты, уый тыххӕй, бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнджытӕн сӕ куысты тыххӕй, ныййарджытӕн та сӕ ӕххуыс ӕмӕ ӕмгуыстады тыххӕй. Уый фӕстӕ кадджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты грамотатӕ. Ацы хӕрзиуӕг дӕр у сӕрмагонд ӕнтыстыты ӕвдисӕн, алы бон дӕр у сфӕлдыстадон фыдӕбоны ӕнтыст, стӕй скъолайы ӕхсӕнадон царды активон хайадисты фӕстиуӕг. Урокӕн цыдӕриддӕр мероприятитӕ уыди, уым алхатт дӕр хайад истой. Мӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, сӕ сомбон рухс, рӕсугъд чи уа. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, сӕрды нӕ къуыхсӕ, нӕ къуылымпыйӕ размӕ сысӕуой. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы программӕйы уыд бирӕ хъарм арфӕтӕ. Кадджын уазджыты нымӕцы уыдысты Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал ӕмӕ мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан. Алчидӕр сӕ зӕрдиагӕй раарфӕ кодта рауагъдонтӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтыстытӕ ӕмӕ сӕ фӕндтӕ сӕ къухы бафтыны фӕндиӕгтӕ. Мӕн ошикӕстӕртӕн дӕр нӕ зӕрдӕ хӕлар кӕны ӕви ошикӕстӕрты нумӕй мӕнӕн тус мӕ ныхасы гъӕд ӕндӕргъуызон дӕр уыджын, уымӕн мӕ куыд районы сӕрлӕвӕг, афтӕ Цъунары скъолайы дӕн, мӕхи кӕстӕр дӕр ам и, фӕлӕ хӕсджын дӕн сӕмӕ ашы кӕстӕртӕ рарфӕ кӕнун мӕ ашы кӕстӕрты нумӕй иннӕ скъолаты рауагъдадтӕн дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фыццагыдӕр ахуыргӕнӕгӕй зависит кӕны алчидӕр скъола. Мӕн ахуыргӕнджыты сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Арфӕ уын кӕнын зынаргъ рауагъдадтӕ. Алхатт дӕр ут арфӕгонд, ут размӕ денын уӕ сӕрды фӕндӕгтӕ райдыдтой. Мӕ сӕр рӕсугъдӕй сӕрсӕт усамондӕг. Цъунары ном, Хетӕгуровайы ном, дӕлӕмӕ куы никуы руазат усамондӕг. Традицимӕ гӕсгӕ рауагъдонтӕн раарфӕ кодтой сӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ дӕр. Сымахӕн дарддӕр исынмӕ зындзинӕдтӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, хӕслӕвӕрдтӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр зӕрдӕбынӕй хорз ӕмӕ хорз ӕнтыстытимӕ сӕххӕст кӕнат, уый самонд уӕд. Царды ут амондджын. Амондджынмӕ хорз лӕгтӕ мӕ чызджытӕ рацӕут мӕ уӕ сӕрыстыр куыд уӕм Ирыстонмӕ ӕмӕ иуылдӕр. Рауагъдонтӕ дӕр сӕхи рады бузныг загътой ахуыргӕнджытӕн се нувыд куысты фӕразондзинад ӕмӕ хӕларзӕрдӕдзинады тыххӕй. Нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе. Мы будем беречь и любить те добрые песни, что пели мы вместе. Мы будем беречь и любить. Ацы бон сын уыд уӕлдай зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр, бирӕтӕй ферох сты се мдзӕвгӕтӕ дӕр, фӕлӕ сӕ зӕрдӕтӕ йемыдзаг сты ахуыргӕнджытӕм уарзондзинадӕй. Ацы бон уыдон уыдысты уӕлдай хъусдарды бын, бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ дӕр. Хъару ӕмӕ бӕллицтӕй дзаг рауагъдонтӕн ныззӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг, царды иу къӕпхӕны кӕрон ӕмӕ иннӕйы райдианы нысан. Разӕй ис ног къахдзӕф, ног фадӕттӕй дзаг ӕмӕ бӕллицтӕ сыххӕст кӕныны рӕстӕг. Прощайте школьные дни, что ждет впереди неизвестно, и нам никогда не забыть.